Halo, kembali lagi di News Tutorial. Oke, kali ini gue akan bahas tutorial tentang bagaimana cara membuat typewriter ya. Tapi kita pakai Camtasia ya sekarang ya. Oke, kita coba pakai Camtasia. Saya punya Camtasianya Camtasia yang 9, versi yang 9. Oke, kita langsung buka Camtasianya. Langsung aja kali ya. Oke, kita masuk ke menu annotation. Sini di stylenya yang basic aja, lalu kita pakai yang ini kita bisa drag the timeline atau langsung ke previewnya ya. Oke, kita drag saja. Di sini kita kalau di Camtasia di preview gitu itu bisa langsung diedit ya, langsung kita editnya, layarnya tersedia di sini dan langsung bisa diedit di sini. Oke, kita langsung saja ketik. Bebas ya kata-katanya, ini mau sampel aja. Sampel aja sih. Nah, untuk kesan kayak mesin tik gitu ya, saya kasih fontnya, kita ganti di sini. Nah, ini fontnya sama apa? Bisa Prestige Elite sih, yang mirip-mirip. Di bold juga nggak apa-apa. Ya, mirip kayak mesin tik. Udah ada teksnya. Ini udah ada teksnya. Lalu kalau di Camtasia 9 ini fiturnya cukup banyak ya, dan tampilannya juga enak gitu, nggak kayak versi-versi sebelumnya. Kita kasih behaviornya di sini. Behaviornya di sini ada banyak, ada drifting, fade, jump, dan segala macam. Nah, untuk typewriting saya yang mirip kasih yang referral ya, yang referral bisa ke timeline atau ke previewnya juga bisa. Di drag saja. Nah, kita lihat previewnya seperti apa. Nah, di sini kan tampilan fontnya, si kalimatnya udah masuk, terus scroll lagi. Di sini di propertiesnya properties behavior, dan ada in, during, dan out. During sama outnya di menu style di sini kita hilangkan, klik saja non di stylenya ya. Nah, kita main di sini aja, kita coba preview lagi. Ya, ini kan dari kanan ke kiri ya, dari kanan ke kiri. Kita ganti stylenya, dari teksnya ganti ke first to last, jadi dari awal sampai akhir. Oke. Directionnya biarkan dari kiri. Speednya itu kita tambah ya, jadi jangan terlalu lambat juga. Speednya kasih kita 100. Kita coba preview. Nah, ini udah
hampir sempurna. Kita tinggal kasih offsetnya aja sih, kasih offsetnya itu kecepatan tadi kan. Jadi kita detik tampilnya kita tambah, contohnya bisa 10 dulu, coba dulu 10. Panjangan kayaknya. Oke, ini sudah mirip sih sebenarnya, tinggal kita kasih sound effect-nya agar terlihat lebih realistis. Kita cari saja di Google ya, ada di find sound, kita ketik saja di sini typewriter ya. Sorry, typewriter. Nah, ini banyak sekali. Coba hanya kurang bagus. Ini kalian bisa pilih saja di sini semua, banyak sekali. Ada sound effect-nya saya sudah siapkan. Typewriter tinggal taruh di sini. Oke, coba play. Seperti itu. Jika kurang tinggal di copy, pastikan lagi. Sorry. Pastikan lagi. Oke, hasilnya seperti itu. Mudah kan? Sangat mudah dan sangat simple untuk Camtasia versi 9. Oke, terima kasih telah menonton video tutorial saya. Jangan lupa klik like and subscribe. Oke, sampai jumpa.